Adik di Sebabai tu. Meri besai terima kasih ngagai semua bala kitai menyadi iya ke ulih datai begempuru ba rumah panjai kami ke rumah itu kitai ulih begempuru begulai enggau dalam sembahyang lemai tu. Aku ngarika kami sebuat enggau gaga ati sereta beri basa ngagai kita bala mayuh iya ke ulih ngenataika diri, ulih ngelimpangka diri ari semua pengawa datai baka ke lemai tu ngagai rumah panjai kami ditu. Lalu pia mega sereta awakka Roh Kudus awakka besaum dalam kitai semua dalam pengawa kitai ke lemai tu. Awakka kita mega ngeringka semengat kami, kami ke baru belajar ditu awakka kami semampai dikuatka Apai kitai di serega dalam semua pengawa semasa kami ke agi benung dalam belajarka pengawa Injil Jesus Kristus tu. Awakka semua utai ke dikereja kami, arapka semua ulih mujur ari sukung ari tulung kita semua baka ke lemai tu. Lalu pia nya mega utai ke disebut aku ke lemai tu. Lalu aku nyerahka pengawa tu ngagai pengajar kami baka ke lemai tu. Nya aja ari aku. Apai nama apai bahasa ida. Dah pulai gawa tadi nyakai ke tuai dulu. Dapur mamak. Anak ku semak aku ngelai ku bau bebut. Nah awak okey. Eh keterubah aku meri besai terima kasih ngagai bala aku penguya ditu eh munyi ku madik tadi udah eh. Meri peluang bagi awak aku nemu kitai semua tusah amat ka begempuru diatu laban ukai tegal kitai enda ngam ukai tegal kitai beraya sejema aba nama sekumbang kitai ke udah bagi guru tu lalu jarang amat kitai begulai sepi tu. Ukai reti kitai enda ngam lah nya. Kitai bagas aku nemu kita rajin amat bejalai ke pengawa. Baka sida ti mereta ku nemu sida nya raja mega bejalaika pengawa sida iya. Tang asai sepe ku utai ke beguna bendar nama nya tadi kitai nemu sida tu benung belajar benung nyediaka diri masuk kepala mayuh tubuh sida iya. Tu meh utai ke deka gerija kitai enti ulih kitai ngiring sida iya. Sida tu perlu bimbingan amat. Kitai nemu sida iya meh utai ke empai temu. Kitai tu meh ngajar sida iya, ngiring sida iya laban ti enda ngiring sida iya baka manuk kadang-kadang nya tau lepas. Kitai nemu utai tu suah nyadi. Ti enda tunggang kitai. Munyi ko sida suba nadai orang ngundang kami ditu pia ko sida nya. Ari nya tadi utai nya tau nyadi nya. Lebuh hari-hari meh kitai ngundang sida nya maya kitai bisi awak kitai begempuru ditu ngambi sida ngasai diri empu enda ditechu. Ngambi sida ngasai diri empu bisi orang betati sida nya. Asai sepi ku utai bukai nadai. Nya meh taja pa kitai enda ulih ngereja utai ke besai-besai. Baka orang ke ulih ngereja pengawa ke besai-besai. Nadai ngawa. Kitai mupuk dulu meh, mupuk ba utai ke mit-mit ditu. Enti munyi ko rektor suba kitai nyekak iya ba utai ke tu meh. Maya kami ke baum suba ditakar lima amat. Ngiga orang ke bejalai sereta rumah panjai tu. Kitai diatu nemu mar amat kitai niki rumah panjai. Nya dia malu kitai niki rumah panjai ti baka suba tusah amat. Nya alai. Tu siti ari pengawa kitai manah amat meh. Utai siti aku kitai bukai baka selama lagi kitai bisi ngatur sedekah ngagai sida kitai ngatur sedekah kitai. Tu kira siti ari aktiviti kitai. Jadi ila lusa ti kitai bisi betemu ke utai ke pengawa ke tu madah meh bedulu kitai ngundang sida iya. Rumah chua nya bisi tinggi ko sida beranak dia baru ba belajar ba sekolah. Ukai ba ngawa sida iya ti sida iya ka ila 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 ko madah baru meh tinggi ko sida dia apai indai enggau anak ba sekolah da baruh agi. Enti kitai bisi nemu utai ke betul informasi madah. Ku iya, kitai ngusung sida iya baka kitai ke ngusung sida tu. Ke bukai nadai, meri utai terima kasih agi ngagai semua kitai ke udah meri awak kurang lemai tu. Baka ari mula kelia diatu lalu datai ke selama iya. Amin. O Tuhan Jesus ampun semua dosa kami, jaga kami ari api neraka, bai semua semengat ngagai menua surga, kelebih agi sida ti beguna bendar enggau pengasih Nuan. Sembahyang Tabik Rani Kudus. Tabik Rani Kudus Indai Pengasih, Nuan pengidup penyamai pengandal kami. Kami ti.